Maikanem Abilin. Tinapalabas sinerek dagiti rebelde ti mansyon da Don Simon. Innala dati amin anak kita da akwarta ken alahas ni Doña Anita. Kasta unay ti pungtot ni Don Simon iti napasamak. Gapu iti dayta. Inkedeng na ti mga lapay iti lalaking agbantay iti mansyon da. Iti metkuta dansong. Intay subyan ti panagsarsarita da kinilando. Itagagayem. At tuwin tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Maikanem Abilin. Kastawunan ti panagkabak-kabak iti daydakan ito mang ansong. Mayroon tayong tumatlaan. Saan laday ito tiramidan tayo? Adupay. Kat pagsasaritaan tayo ti sumarunong atdang tayo. Ha? Anya ti sumarunong a plano? Dito ti pagsasaritaan tayo. Nuan niya ti sumarunong atdang tayo. Kontra kini Don Simon. Ha? Masapul nga agturid tayo, Lando. No kasapulan nga daypatli tayo abiyag dagiti adday ti mansyon. Aramidan tayo. Ha? Kaya't mo asawan, pumatay tayo? No kasapulan, Lando. Anya? Na kayo amin anaornong ditoy. Asino kada kayo tinang serak iti mansyon da Don Simon. Iti kanito amamuan mi at taga ditoy asyenda. Wano trabahador ditoy asyenda tinagtakaw iti mansyon. Amuyon nuan niya ti mapasamak kada kayo amin. Saan kayo magsigsigurado? Mairaman ti mairaman. Laglagi pa nyo ti imbaga. Umay kasarungkaran, Ella. Anya ti masapul mo, Bart? Umay ka nga rod sarungkaran. Nakailiw ka na makita. Pasensyakan. Kunak nga ikalay sa kakuman, ngam jak pa'y masango. Naglalaingamon ngay? Ala, pumanaw kan, Bart. Ado tinaskan nga aramidak. Iso a pumanaw kan. Apay ka di akagurguran, anya ti panggurguram kanyak. Dakas ka ataw. Kriminal. Anya? Saan ka di? Kriminal ka. Awanan asi. Anya ka din ti sasawang. Agraman awan bail na? Tinutupan nyo? Dinangran nyo? Anya ti sasawang. Ni Victor. Ni Lando. Pinarparigat nyo. Anya? Sobrang da ito yung aramidan nyo, Bart. Si bibiyag kayo pa'y lang ng mapupuura ng tikararwayo iji imperno. Adamom, may papan kadalando kan Victor? Awan amok. Ngampatsak launay ada kayo ti akin gapuanan iti panagpukaw da. Awan dan, Ella. Saan mo ida na makita? Gapo tadim magadan. Sapay kuma tapod no adim magadan, Bart. Tano saan? Agsublida. Kat balsanda ka. Anya? Da Victor kan Lando? Subyanda ka balsan? Imposible daytan nga ibagbagam. Kas itinakon-nakon, Ella. Di magadan. Kat iti kaano man, sandan ang makasubli. Nakaturugan ni Elizabeth. Piman nga ubing. Nasapa anaulila iti ina. No amom lakuma Elizabeth. Asibibiyag ti amam apo. Ket isuitan ti agdama a mayor iti daytoy nga ili. Ngamsan amabalin amaam-ampom ti amam ita. Kasigurado ang maisagmak ka.
Adan to ti tiyempo amam ti kinasya sino ti amam. Talagang sakit di nga awan tinamnamak kini Ella, tong-an. Itam lang amaw. Siyak ti pabasulan na. Iti panagpukaw da Victor ken Lando. Patyan na launay, asyak ti aking gapuan. Awan amok dita. Sige lang ti aking gapuanan, boss. Sumardeng ka man. Ha? Dinak man Ay, pagluksawan. kunak lang, boss. Duwata ka di. Duwata ang aking gapuanan. Iti panagpukaw dagiti dua barito. Iti damo, ni Victor. Hindi pa ilatay chay. Naging kaita. Diya kon nakita ti ure an niniwan na lakuma. Hinalon-on idin, tidakkel akarayan. Punot ako nam. At nilando. Nalabit nga dapay lang ti bangkay na ti bakras. Santa sinigurado no natay, wenno si bibiyag pa'y idin tinagtay ti bakras. Natay tayo dyan. Pinarigat tayo sa natayan. Gapo kadakwada, talagang awanan tinamnamak kini Ella. Ngarod, aramida kon ti may parban. Ha? Nga niya, boss. Iti kanito amay kanak iti gundaway. Ramsekon, ti salbag a babay. Auntie Ella, anya nga ti pampanunutan ni Bart nga ramidan kan ka. Ngamin, kunanang agsagana ka. Agsagana ka, saan tapay analpas, kunanakin ka. Diyak mo. Ngam no anyaman dayta. Naskan asaganaak. Ha? Sanak matla ang mabalin a pagaramidan iti dakas ni Bart. Gaputa ni senyor ti makalaban na. Auntie? No pa'y kasta? Naskan lata ti panaganad ko. Kan uray si kaami. Aganad kalata ka na yun. Gaputa saan mo nga amo, no anya mo ti plan-plan wenday di a rapist kan ka. Uwan, auntie. Aganad ta nga agpadpada. Paos lakay, nakitam ka din tinagbaliwan ti ilit tayo asan Isidro. Awan. Nalpasan tayo kalsada na siminto. Mabalili na pag nantilugan. Adamot tentang tangdanan da at tagasagsagad ka dagiti kalsada. Iti kasta, nadalos ka no akanayon ti kalsada. Kunkunada lada ita. Anya akon kunada. Talang da ita enga. Hanggang kita ito nagangay. Sana na mapasarunuan pa dagita a proyekto ti mayaor. Kasta nga ta? Kasta la ti mapaspasamak ita Tadamo na pailan ti agtugaw akas mayaor. Ay. Muray kita to bakay agpinos tatapaya. Agbalin to alasong-lasong ti kalsada inton agangay. Anya? Bart, da kayo nag-ismo ti pang teda ka dagiti a solicitation letter. Adami na nakarga dagiti a sobre. Ala, papanyo itunton kat itadyo. Senyor. Kaya't ko da kayo mismo ti mangipanan. Tapno sandan ng umaypay dito opisina. Wan, senyor. Ato da kita sobre, Bart. At kaya't kung awan ti maksay kadagiti na ikabil ko kadagiti sobre. Kaya't ko ang makita ti tao, ama pang namnamaanak, nalawag. Nalawag, Apo Mayor. Amok dayta, di agdanag. Makadanon dagito a sobre iti papananda. Nimot gaya man Senyor Simon, ti Mayor iti iliterasan Isidro. Ha? Nangabak gaya ma. Lukas tangarod, ad-adamanan ti kinadakis na. Uwan nga ron. Kita lang tilay na. Riribukan tayo ti Mayor. Anya ti aramidin tayo mano kansang? Mang panunot tayo ti pamuspusan. Tapno mariribuk ti Mayor. Amangan magpaggad tayo? Masapul nga dalan tayo amin, no anya ti aramidin tayo.
Iti kasta, saan tayo magpagkat? Ikan na kiti kwarta, Simon. Kasapulak ti kwarta ita. Anya. Amo matasada ka makaid na no awan kwartak. Sige, mabit lang taykan ka. Ang ngaminton maminsan, saan kan nga umaypay diti opisina, ngagkid daw iti kwarta. Tamangan, noan niya ti atapan da. Sino ti agatap? Dagiti anda ditoy. Ang mga no'y bagada akur-kurakutak dagiti kwarta kahit itad kukan ka. Anya. Ha! Paltogak to pa'y tinganga kaya sino man nga agatap iti kasta. Shh! Tangiwat mo. Adda ka dito opisina. Ala, ikan na ko niti kwarta. Agawaam, tapno makapanawakon. Amoyo apong, nagpintasan dagiti tugaw mi nga gadal. Kasta, Dadail dagiti sigod at tugaw mi. Ngam ita, kabarbaro da amin. nasaya at apo, tapno mayat mo ti panagtugaw yo. No kasta nga aglek-lecture ni mamyaw. Win apong, naggapo kanoy ti mayor dagiti at tugtugaw. Ha, Nagsingpat gayam ti mayor apong. Saan ang naimot? Inikan na kami nga eskwela iti tugaw mi. no amom la kumaapo. Ati amam kat ti mayor. Ha? Apay ngay akit kitaan naklatan apong. Mamati kayo ang nasingpat ti mayor? Uwan. Uwan apo. Isu nga rood nga inikan na kayo iti tugtugaw. Tapno adda usarin nyo. Kasta ti kinasingpot na. Kuma, makitak day ta mayor. Tagyaman akan kwa na. Winapong, kayat ko tagyaman kan kwa na. Gapo iti kinasayaat na. Lanto! Uy, siya nga rod, ami. Oh my God! Sumrat ka! Kamusta kan? Nasayangat lata. Lando, adadamagag kan ka. Da kayo ka didakin gapuanan iti pan nakasarak ti mansyon da Senyor Simon? Uy, Anya. da kami. Kat dayja ti may parbang kadakwada. Amuyo ka di apasapsapol ni Senyor dagiti nangaramid iti kasjay? Anya? Amangan na matiliw kayo. Saan? Awan nakakita kada kami. No daman. Saan da kami nabigbig? Akin inra namin met iti talagang awan tao iti aglawlaw. Tay lagwardya Uy, Lando. Madanagan akan ka. No apay ngamin anak ikapang ka pala dita. Iso ti kasayatan nga aramidak. Tapno makabalasak. Anya. Mapatay ko lang dagiti nang patay iti amak. Pumanaw ako ni ti kuta. Lando. Anya ti madamag iti mansyon. Adon dagiti lalaki anak kabantay ijay. Itirwar. Kan iti unag ti mansyon. Kusta ka di? Lando. Saan kan nga agsubliti ko tayo? Pangasim. Ituloy mo kit di ti panagadal mo. Sana nami. Ipangrunak ita ti panagibalas ka. Kaging gaasaan amatay dagiti dakas at tao. Adun to pa iti tawar ang gasan da. Lando. Inako nami. Di magasak lang. Ada misyon ko arumbang aramidak ita. Anya. Agpakadakon. Sarungkaran kan tumanan. Anya? Kapampanaw na launay? Apo di nak inuray. Auntie. Rumbang nga inuray nak ni Lando. Takasarita ko mamag. Udnatin ako nata idi. Nga iso dati ng sarak iti mansyon da Senyor Simon. Anya? Binagbagaag. Kunak, asaanan nga agsubli iti kuta da. Kat ituloy na lang, di pa nagadal na.
Ngam ti pa nagibalis na kano ti kaskanan. Anya? Kan ada kano misyon na ita. Iso api manang adagos. Anya kano ti misyon na? Diyak amo, auntie. Di nan imbaga. Una yan ni Lando. Talaga sakit tinakam na. Iso akas to'y ti aramidan na. Daytan ti may sagwarda. Gap-gap unay ti medya dakalapuan ti kaya. Pagka siguro inaramid na dita. Asit na. Kapitid kun kan kuano tayo surat. Sir, surat. Papaitid da. Nagkapuan day ta surat. Diyan ka mo, sir. Basta, itid ko kano dito yung mansyon ni Don Simon. Sige, sir. Inakon. Itid yulangan ka ni Don Simon. Sige. Hoy! Mawit lang! Hoy! Anya tilinaon ti surat ngayon nyawat ni Lando iti may sa agwardya iti mansyon. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy iti nobela tayo na paulwan. May kanem abilin! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, June Rebotaso. Technical and musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon. May kanem abilin!